Ya, bueno, aquí te voy a enseñar cómo se graba el estéreo en FL Studio. Ya, pero vamos a abrir la consola y aquí escoges primero el 1 o cualquiera que se te ocurra y espera, pucha, ¿qué dice? Ya, en esa vas a abrir primero, vas a escoger acá el estéreo, está arriba. Pero fíjate que esté acá la configuración que esté grabando también grabación de estéreo. Sí, mira, esa vez aquí tiene que estar configurada. Dicho esto, la ponen, ya está todo ahí y el audio originalmente va a estar acá. Esto originalmente está aquí, pero vos lo vas a cambiar y lo vas a poner a su ladito para que no acople los sonidos. Dicho esto, ahora vamos a empezar. Ya, pero esta baja la clavita esa que seleccionamos antes, la bajas, porque cuando la pones en pleno se le suena un ruido feo. Así que empecemos. Ya, seleccionamos, abrimos Edison, ponemos grabar esta canción de Blumen. Pero ustedes no la escuchan porque estoy usando audífonos. Ven, aquí se ve que ya está grabada. Y después de eso, de una vez la ponemos con esta, la llevamos a la consola. Y ya está. Y ya está listo. Así como se configura para que